Musica Sono tutti ragazzi sono Enzo e benvenuti su questo nuovo video Oggi siamo ritornati su Five Nights at Varios Si mi gratto perchè combatto contro le zanzare Ragazzi intanto ringrazio tantissimo Mr. Creepy che mi ha fatto la grafica del canale Passatela al suo canale ve lo lascio in descrizione E adesso possiamo iniziare con la quarta notte Allora già già iniziamo bene 12 di notte Mario attacca io le telefonate in faccia Ok ragazzi l'ultima volta ci eravamo lasciati alle spalle Peach Che a me è distrutto la faccia No no iniziamo Mario dai abbiamo appena iniziato Sono le 12 di notte già inizia a rompere Allora Mario resta fermo lì dove sei E già c'è Luigi Però lui cinque tantissimo ragazzi Luigi in questo ma porca Raga che brividi No va Mario Mario ritornate da dove sei venuto Perchè io non ti voglio vicino da me Ma ciao deficiente Come va la vita Ti faccio un colpetto così Così è sicuro che te ne vai 12 di notte della quarta notte 166 di batteria Ok Mario sei andato Ma dov'è Luigi? No mi sei Luigi qui l'uccido Luigi? Luigi dove sei? No Peach Peach e Luigi che ci fate insieme? C'è Mario nel Macbook Perchè si avvicina? Allora ragazzi se non sbaglio se Peach è qui Dobbiamo chiudere Allora allora Non ci siamo Ok Mario le sta lì Mario Segue tantissimo Che cavolo c'entra la musichetta adesso? Non voglio la tua musichetta Mario Ma è pazzo questo? Dov'è Val Luigi? Val Luigi è sparito Peach? Peach è sparito Faffa culo Da dove è spuntata Peach? Luigi Benvenuto alla festa Ho capito che sono le 12 di notte Ma Luigi un po' dopo no vero? No no Ma porca Ma Luigi Ma dai Ma perchè mi devi rompere? Pure tu Mario Digli qualcosa No no aspetta Ma questo Ma da dove va? No no Aspetta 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 no Peach è partita Luigi è lì C'è di nuovo Mario Allora Mario Tu resta lì dove sei Non ti muovere Io devo vedere se c'è Peach No aspetta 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 Se qui c'è Se lì c'è Luigi Peach Ma Peach scammina Io non so dov'è Se mi spunta qui Peach Io chiudo Per sicurezza Io chiudo per sicurezza Appena Se Non ho visto nulla Porca miseria Mario Cioè Siamo alle 4 di notte O 4 di notte 86 4 di notte 80 Fottutamente 6 Non ho ancora lì Peach Che faccio Perché sono così deficiente Che apro Chiudo Apro Chiudo Mario ci stai scassando Con la tua conzoncina Però Mario non c'è Sono le 5 di notte Raga Le 5 di notte Della quarta notte Porcaccia Di quella miseria Salvato per culo Salvato per culo Che alle 5 di notte Con sta batteria Ci arrivo Forse Sì Sei Abbiamo superato La notte 4 di Five Nights Vario Sì Ragazzi Iniziamo L'ultima notte Ma questo Cosa è un cesso Ok Vario si è mosso Io resto Fermo Perché per ora Non c'è nessuna Parte Mario Nello schermo Allora 181 12 di notte Arriviamo a luna Arriviamo a luna Adesso a luna A luna Vario Ma perché ti nascondi Hai paura Ma che fai Vario Da un posto Te ne vado un altro Come fai Se io ti guardo Porca miseria Vario Meno male Meno male Che sei ritornato Dov'eri Meno ma Pi c'è qui 2 di notte 140 130 Alle 3 di notte Ce la facciamo 130 Alle 3 di notte Ce la facciamo Allora Ma è strano che Luigi Non mi ha attaccato Per ora Ho fatto la più grande Cazzote della mia vita Stupido Vario Allora Calma Ma io non ho fatto niente Se arriva Vario L'uccido Jump scare Oh Vario Lo sapevo 12 di notte Forza Forza Dai che ce la facciamo Forza Forza Ce la facciamo Forza Dico forza Mario Adesso che sei spuntato Possiamo Cacchierare un pochettino No allora Se tu resti lì Fino alle 5 di notte Sto cavolo Vario Però Fammi parlare con Mario Cioè Mario Mario Tu non mi hai capito Proprio Luna di notte Ragazzi Luna di no Eh Vaffan bagno Mario Cioè appena Appena io faccio Appena io faccio Così Jump scare Mamma mia Genio Ma porca Mario Dai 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 Mario Ti prego Rimani fermo Luigi Se mi spunti Tre ammazzate in testa Ti do Ma ciao Luigi Ma quanto sei lungo La paura è dentro di me Quando c'è Peach Ok Mario Se n'è andato Va Luigi Lì Mario Resta fermo Grazie Grazie Mario Grazie Tre di notte Raga Tre di notte Ok Perfetto Ci siamo Ci siamo No Peach Se n'è andata Porca miseria Porca miseria Mario 71 69 68 67 Dai che ce la facciamo No Mario No No Dai Sei di notte Sei di notte Sei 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 Rimango così Basta Basta Non devo rischiare Sei di notte Ragazzi abbiamo finito Five Nights at Varios È stato un gioco bellissimo Farò anche il 2 E poi Richard McRoy Left Ok Del Varios Fast Food Factory For God De facto La fabbrica è rimasta chiusa Fine Che mi stai volo dire Ah vero Perché c'è il 2 Esiste anche qui La notte 6 Ok ragazzi Se questa serie Su Five Nights at Varios Vi è piaciuto Lasciate un like Commentate se volete Iscrivetevi al canale Se volete Five Nights at Varios 2 Scrivetelo sotto Nei commenti E se volete Che faccia la notte 6 Raggiungiamo i 50 Mi piace Ciao Minchia c'è quello Minchia c'è quello Giolletta Porca troia Giolletta E pappacula Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale